Halo, halo, witam was serdecznie widzowie w dzisiejszym materiale. Witam was widzowie oczywiście w odcinku dotyczący aktualizacji, dotyczący 9 sezonu naszego tutaj oczywiście w standoffie. Dzisiaj wam powiem widzowie trochę info na temat właśnie tego 9 sezonu, na temat nadchodzących zmian. Jeśli chcecie widzowie taki kolejny tutaj odcinek z właśnie informacji na temat 9 sezonu, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i oczywiście komentarz jakiś, że chcecie drugą taką część. Ja wam dzisiaj trochę tego info widzowie powiem, bo ostatnio taki live twórcy robili na Twitchu 3-godzinny i ja specjalnie dla was go przetłumaczyłem. Dowiedziałem się widzowie konkretnego infa, ważnego infa na temat sezonu 9, ale także na nadchodzące zmiany, które będą miały w kolejnych dużych aktualizacjach. I widzowie, pierwszą rzeczą ważną, którą warto poruszyć tutaj, jest to, że system MR zostanie właśnie polepszony. Ważne jest to, że wyniki naszego meczu będą zależne od tego, jak również będziemy grać w danym meczu. Jeśli będziemy mieli mało fragów, będziemy mieć KD na minus, to te MMR będzie troszkę jednak mniejsze, tak? Będą to nam tutaj odejmować te punkty. Jeśli oczywiście będziesz pierwszy w tabeli, będziesz robił dużo fragów, będziesz miał dużo gwiazdek, to będziesz również będzie tutaj przyznawane dla ciebie więcej tego MMR-a. Jeśli oczywiście chodzi o wygrane i przegrane, bo zawsze też to tak było, był to też pewnego rodzaju błąd, że jeśli miałeś, oczywiście przegrałeś mecz, czy tam wygrałeś mecz, to zdarzało się tak, że mogłeś mieć na minus MMR-a, tak, za wygrany mecz. A teraz widzowie to zostanie zmienione, teraz za każdy wygrany mecz, za każdy mecz, nieważne jak w nim zagracie, nieważne czy będziecie mieć 0 śmierci, czy będziecie mieć 30 killi, 0 śmierci, czy będziecie, no niezależnie od tego jak zagracie tak na dobrą sprawę, ale mecz wygracie, to MMR-a będziecie mieć widzowie więcej, no ogólnie będziecie mieć na plus. Będzie to widzowie też zależne właśnie od tego, no jak zagraliście, ale no będziecie pewność mieć, że jak wygracie mecz, to dostaniecie MMR-a na plus. Czyli na przykład jeśli przegracie, ale będziecie robić 0 fragów a będziecie mieć 12 śmierci, ale i tak wygracie, no to i tak jakieś tam symboliczne 5-6 MMR-a zdobędziecie, czy to za planta, czy to oczywiście za jakieś asysty, to będziecie oczywiście tego MMR-a tutaj na wasze konto, ten MMR wleci. Zmiany będą też również obejmowały właśnie, proszę ja was, to im więcej wrogów będzie w rundach i oczywiście im różnica rund też będzie duża, to ten MMR też będzie takie tutaj zmienne, tak? Im różnica rund będzie oczywiście większa, czyli na przykład jak będzie widzowie przegrana 10 do 1, czy tam nawet do 0, no to będziecie mieć bardzo dużo na minus MMR-a, ale jeśli ta wygrana będzie na przykład, przegrana będzie 10-9, no to oczywiście będziecie mieli widzowie wtedy już tego MMR-a mniej na minusie, tak? Bo to walczyliście do końca, walczyliście do ostatniej minuty i dzięki temu tego MMR-a będziecie mieć tutaj więcej. Jeśli chodzi widzowie też właśnie o te wrogów, czyli liczba wrogów też będzie miała wpływ na MMR-a, bo jeśli będzie taka sytuacja, że będziecie co rundę powiedzmy saveować i tych wrogów będzie w tych rundach więcej, co będą wygrywać, na przykład co rundę będą wrogowie 3 zostawać, no i właśnie, a nie na przykład mniej lub w ogóle, to też będzie to liczone, że no po prostu nie walczyliście, tak, odpuszczaliście i na zasadzie tego, że saveowaliście broń, no to będzie to też brane pod uwagę, tak, że odpuszczaliście te rundy powiedzmy. Ważną widzowie rzeczą, ale też ciekawą rzeczą, którą chcę tutaj wam powiedzieć również jest to, taką ciekawostką też jeszcze na początek, że Axelbot również tutaj powołało zespół do tworzenia innej gry od ich właśnie strony, czyli też jak tutaj wiecie, jest to całkowicie fajna ta informacja i taka ciekawa, no bo jak wiecie, nasz kochany standoff jest już 8 lat na urządzeniach mobilnych, no i w 2017 został wydany, no i jak wiecie, to kurde bele, teraz będzie kolejna gra dostępna właśnie od Axle do zagrania, twórcy już nad nią pracują, już mają powołany zespół, no i też będziemy właśnie czekać, tak, będziemy czekać na to, aż ta gierka zostanie przez nich wydana, będziemy ją testować, jeszcze nie wiadomo dokładnie co to będzie za gierka, jaki typ gierki, czy RPG,
czy oczywiście też jakaś może strzelanka, czy totalnie coś może innego powiązane totalnie z inną fabułą. Także no zobaczymy co to będzie, ale zapowiada się ciekawie, że taka gra inna wyjdzie od produkcji oczywiście Axle. Także no jest to ciekawe i też o tym twórcy nam powiedzieli. Będzie widzowie też coś takiego jak ocena globalna. A nie będzie to ocena globalna graczy, jak na ten moment, bo graczy jest dużo takich, co oszukuje, dużo jest właśnie tych oszustów, cheaterów, dużo jest też PC-ów i też nie wiem, czy w przyszłości to będzie uwzględniane, ale będzie za to widzowie ocena globalna klanów, tak? Będzie ocena globalna klanów i będzie to też widzowie na zasadzie właśnie tego, że taki rating, tak? Rating klanów będzie oczywiście można sprawdzić, na którym miejscu twój klan się plasuje, albo jaką ma ocenę, powiedzmy, czy jest też zaufany, czy też nie, czy też właśnie jakiś tam odpał w nim gra. Także to jest ciekawa sprawa, no bo te właśnie klany i te wszystkie właśnie też wygląd w ogóle całego menu będzie też troszkę inny, tak? Ale to właśnie też jest takie no fajne, bo w końcu twórcy skupili się na tym, że pamiętają tak o tych klanach, że coś właśnie przydało się z nimi zrobić, żeby to fajnie wyglądało, żeby ludzie częściej takie clan wary grali. Tak będzie można sobie sprawdzić, jakie miejsce twoja drużyna oczywiście zajmuje miejsce, tak? Na takim rankingu klanów. Nowy box widzowie w sezonie 9 też jest to potwierdzone. Nowa mechanika otwierania skrzynek i oczywiście któraś kolekcja zniknie z naszego rynku, z naszego sklepu. Jeszcze twórcy się nie podzielili tą informacją, która to oczywiście będzie skrzyneczka, jaka to będzie skrzyneczka, która to będzie kolekcja, ale widzowie podejrzewam, że będzie to kolekcja któraś z tych nowszych. Może to będzie Sharp Case, może to będzie widzowie oczywiście Empire Case, tak? Mi się wydaje, że któreś z tych mogą to być widzowie skrzynki, które oczywiście już na rynku ich nie będzie. Znaczy na rynku właśnie będą, ale nie będzie można ich kupić bezpośrednio w sklepie. Także no, według mnie któraś z tych skrzyneczek nie będzie, mi się wydaje to Fable, ale to jest tylko takie moje zdanie, bo tego infa widzowie w 100% no nie podali, tak? Twórcy, która skrzynka zniknie, ale wiadomo, że nowy box, nowa skrzynka i mechanika nowa otwierania tej skrzynki również dojdzie, tak, do gry i zobaczymy na jakiej zasadzie to będzie ta nowa mechanika, czy będzie to oczywiście wyglądowo inaczej to prezentowało się, tak, to otwieranie skrzynki, czy będzie to na zasadzie gdzieś takich tych kafelków i dzięki temu będzie można zobaczyć właśnie jak to wszystko wygląda, czy na przykład jak w CS-ie teraz to jest zrobione, że taka skrzynka się otwiera, że jest taka pełna animacja. No zobaczymy jak to będzie wyglądać, ale na pewno to też zostanie zmienione. Widzowie, ważne info, Sandstone właśnie nie zostanie usunięty ani w jakiś sposób zmieniony, zremakeowany w sezonie 9. Jest to takie tylko pogłosowe info, które oczywiście wybrzmiało nie wiadomo skąd, po to tylko, żeby tutaj troszkę widzów i wszelkich graczy, tak można powiedzieć, zmylić oczywiście i do tego tutaj tak bardziej zainteresować tymi zmianami w sezonie 9. Ale no właśnie Sandstone nie zostanie zmieniony, o tym twórcy również powiedzieli, za to widzowie, ponieważ jest to unikalna mapa i też taka wizytówka można powiedzieć standoffa, bo jest bardzo długo już ta mapa u nas tutaj właśnie w puli map, także jest widzowie tutaj oczywiście od strony twórców gry inne info odnośnie map, bo będą widzowie dodane w sezonie 9 mapy 3, ale nie będą właśnie to takie mapy tutaj powiedzmy grane, znaczy no takie do matchmakerów, oczywiście do rankedów, do trybu sojuszniczego, a będą to mapy widzowie tutaj do proszę ja was TDM-a, tak, do Team Deathmatch, to będzie nowa mapa oraz dwie mapy widzowie nowe do pojedynków 1v1, także no zobaczymy na jakiej zasadzie te mapy będą wyglądać, na jakiej zasadzie będą zrobione, bo twórcy również powiedzieli, że chcą, żeby te mapy do pojedynków 1v1 były bardziej takie zbilansowane, może i nawet trochę większe, żeby bardziej tutaj pokazywać każdą umiejętność gracza,
każda umiejętność gracza, nie tylko aima oczywiście i dobre wychylanie, ale również takie bardziej taktyczne podejście do gry, użycie granatów, także mogą te mapy być trochę większe, mogą być trochę lepiej zrobione, no i oczywiście będą w tą stronę oczywiście tej twórcy no szli, tak, żeby takie mapy robić bardziej takie tutaj zbilansowane pod względem umiejętności gracza. Także to będą, Sunstone z nami zostaje, jeszcze w sezonie 9 będą oczywiście tutaj te 3 mapy, jedna nowa właśnie tak jak mówię do Deathmatcha i oczywiście do wyścigu zbrojeń oraz 2 nowe do pojedynków 1v1, także no zobaczymy co to twórcy nam tutaj wymyślą, co nam zaprezentują. Ważnym tutaj aspektem też jest widzowie to, że rynek wynajmu również powróci. Nie będzie to jako funkcja wewnętrzna, taka stała na zawsze, oczywiście w naszym tej standoffie, ale będzie też tak jak tamtym razem na jakiś określony czas taka funkcja znowu włączona, ponowiona i będzie można sobie widzowie znowu skinki wystawiać za daną cenę, wypożyczać lub też właśnie no, wypożyczać komuś lub sobie za golda, także jest to też pewien sposób zarabiania, dzięki któremu również będziecie mogli się tutaj wzbogacić lub potestować te skinki od innych graczy. Cele społeczności widzowie również też wrócą. Będą widzowie cele społeczności tutaj oczywiście przez twórców dodane do giereczki. W tym roku będzie również taki cel, nie będzie to teraz na aktualizację właśnie dodane w pierwszej można powiedzieć aktualizacji z sezonu 9, ale ogólnie w całym sezonie 9 na któryś widzowie event będzie znowu taki cel społeczności dodany, no to będzie dzięki temu można sobie widzowie właśnie tutaj zgarnąć, czy to dodatkowe jakieś medale, czy też jakieś skiny, czy oczywiście też jakieś może bryloki, zobaczymy co w takim celu znowu tutaj twórcy dodają. Jak wiemy, pierwszy taki cel, pierwsza taka inicjatywa miała miejsce tutaj właśnie w tym pasie Kitsune Dreams, także no jak widzieliście mogliśmy odebrać tutaj oczywiście i odznakę i skin wypożyczony na daną ilość czasu. Zobaczymy co teraz dla nas tej twórcy przygotują w takim celu społeczności, no i zobaczymy jak duży ten cel też będzie, bo może będzie tak, że będzie aż trwał do kolejnej dużej aktualizacji, tak? Ten cel, ale za to nagroda też będzie bardzo konkretna. Ceny niektórych broni również widzowie zostaną zmienione, na przykład P90 i AKR-12 będzie oczywiście inna ich cena, P90 pewnie też będzie troszkę oczywiście droższe, bo jest to broń nadużywana można powiedzieć i też mocna, a AKR akurat cena do AKR-12 spadnie, ale P90 prawdopodobnie będzie troszkę droższe, także możecie się spodziewać, że ceny tych dwóch broni będą inne. Możliwe, że niektórych pistoletów tak samo się pozmienia sprawa z niektórymi pistoletami. Będzie zrobiony również bilans broni takich jak UMP45 i MAG-10, także też będziecie mogli widzowie pograć sobie w końcu naszym UMP45, bo teraz jest no strasznie się tą bronią gra, nie jest ona w ogóle opłacalna, czy to na Force, czy na Eco, czy w ogóle żeby nią totalnie grać, także no będzie można sobie widzowie w końcu tym pograć, bo będą obrażenia prawdopodobnie zwiększane w tej broni. Tak samo MAG-10 będzie prawdopodobnie zwiększony tutaj, może trochę zwiększone obrażenia, ale za to full auto będzie trudniejsze z tego Maga. Jeszcze a propos widzowie klanów, to jest bardzo fajna tutaj również informacja od twórców, to też nie dojdzie chyba w tym sezonie, ale będzie to widzowie tutaj jeszcze powiedzmy w tym roku chyba zrobiona taka właśnie rzecz, że widzowie za klany zbanowane lub nieaktywne będzie oczywiście tutaj możliwość usunięcia, czy to przez twórców, czy twórcy będą usuwać zbanowane klany po prostu, czy liderzy będą mogli mieć oczywiście taką funkcję jak usunięcie klanu, ale ważne jest to, żeby tutaj dwie te rzeczy rozróżnić, bo właśnie można będzie usuwać, będą usuwane przez twórców klany, takie są tam osoby zbanowane, co tam oszukiwały i oczywiście są cheaterami, albo oczywiście funkcja druga, czyli takie za nieaktywne, tak, nieaktywne klany, które widzowie na przykład wy macie i nie gracie na nich, to będzie taka fajna opcja jak
po prostu zwrot golda, tak? Zwrot golda za ten oczywiście wasz klan, czyli po prostu będziecie mogli sobie za taki stary, nieużywany wasz klan po prostu 500 golda z powrotem zwrócić, tak? Pozbędziecie się klanu, a dzięki temu zyskacie wasze z powrotem 500 golda, także to też jest fajna funkcja, którą tutaj chcą twórcy dodać. Możliwe też, że taka zmiana nadejdzie i też będzie to miało miejsce w tym jeszcze roku, czyli możliwość otwierania widzowie wielu skrzynek. To też jest funkcja, na którą tutaj oni zwrócili uwagę, bo już kilka też tutaj widzów, no i też duża społeczność pisała im o tym, wypominała to, żeby chciała takie coś też zobaczyć, jak możliwość otwierania kilku skrzynek naraz. Też to twórcy zauważyli i też powiedzieli, że również taką funkcję mogą w przyszłości wprowadzić. Do końca lata tego roku również widzowie zostanie poważnie tutaj i mocno zmienione menu gry, czyli również będzie wszystko to inaczej się tutaj prezentowało, wszystko to będzie widzowie też właśnie inaczej wyglądało, będzie prawdopodobnie jakieś może dwie funkcje nowe dodane lub miejsce pod te dwie funkcje w menu, żeby później właśnie to resztę tych pomysłów dodawać, żeby wszystko było ładne, przejrzyste, tak jak oni tutaj powiedzieli, żeby wszystko było piękne i właśnie takie nowoczesne ze strony oczywiście tutaj twórców. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądać te menu. Oczywiście te zmiany będą do końca tego właśnie lata tego roku już zrobione, także no spodziewamy się tej właśnie tej zmiany w jakichś aktualizacjach drugich, trzecich od tej właśnie od sezonu 9, także zobaczymy, jak to będzie menu wyglądać, jak to oczywiście się będzie prezentować i czy to będzie faktycznie ładne, czy to będzie jakoś takie przejrzyste i też czy będzie można to jakoś fajnie sobie personalizować. Także to by było widzowie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek z nowości z sezonu 9 i przyszłymi planami tutaj oczywiście Axle. Jeśli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, suba na kanale i oczywiście dzwoneczka i też mały jakiś fajny komentarz, czy byście chcieli zobaczyć tutaj oczywiście drugi taki odcinek, drugą można powiedzieć część tego odcinka, bo również widzowie jeszcze info mam, tak? Jeszcze info mam dla was tutaj przygotowane, jakieś odnośnie na przykład widzowie wymianie skinów oczywiście, bo też twórcy na ten temat się wypowiedzieli, na przykład też o warsztatach, co jest też bardzo ważnym tutaj, bardzo ważną kwestią, o warsztatach, o tworzeniu własnych map, o tworzeniu własnych trybów, również to jest bardzo tutaj właśnie ciekawe, jeśli o to chodzi, że jeśli widzowie chcecie oczywiście taki odcinek drugi zobaczyć z takiego innego infa i nowych oczywiście tutaj pomysłów również od Axle, co twórcy mają do powiedzenia na ten temat, to oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę, napiszcie, że taki odcinek byście chcieli zobaczyć, a ja wam tutaj oczywiście wszystko przygotuję, wszystko wytłumaczę i również pokażę, tak, jakieś koncepty tych wszystkich rzeczy, które oczywiście twórcy mają tutaj na widoku, mają to oczywiście tutaj na głowie, żeby iść w pamięci, żeby takie coś wykonać. Także jeszcze raz dziękuję wam widzowie za oglądanie, trzymajcie się, do